Koila khaisle bwsarok sokphaibai ni ba. Ano, dupati de, le thaisa. Tali de. Te thaisa rodi ba. Tini twmani bagwi nirok oro Hare Krishna rwchapmung ma rwchaplaikha? Chwng Shib Chaturdoshi din ba chini Maharaj no kaham kwrwng khe buini sai vote kwbang khe ma rwui pass khlaijak di hi mwtai no chwng puja khlaiwi tuti khlai laiwi chwng kirton rw laijago. Hwnkhe posa rok akorok barok laiwi boni mungtwi chwng chati bo sok laijak kha. Bono haya chaya wngya twi khaigwi buini sai vote kwbang kukma rwui pass khlaijak di hi chini Maharaj no chwng asa laijagwi mwtai no asa laigwi chwng tuti khlai laigwi oro chwng kirton rw lai laha. Posa rok bo rw laijak kha. Monbati kongba, dopkathi kongba khaigwi chwng je chuk laijakmani khaigwi chini twma bumung chini dol, Sri Krishna dol, chwng mwtai no prarthana khlai laijago. Chwng bono joy jukto khe rwjak di hinwi. Nirokni kirton bodol ni mwng khe tamo hi hwnjak? Sri Krishna bodol. Hwnkhe nirokni omo jaga thai hwnkhe? Hodrai. Telimura Hodrai.